Halo guys. Halo guys, hari ini aku lagi ada di Omart dan aku bakalan main karena ada mainan baru, yaitu mainan claw mesin. Jadi aku bakalan main nanti. Coba dulu satu kali. Ya kalau ke video ya syukur, ya kalau enggak ya aku bakal bikin video di akhir ya. Let's move on to the video. Jadi aku tuh sambil kayak ngasih dia di Omart aku pakai koin dia. Aku pakai koin dia biar aku bisa main. Udah naik. Oke, bentar. Kamu udah kain. Dapat dua, geng. Jadi aku tuh dapat yang ini 1, 2, 3, 4, 5 sama yang satu lagi yang ini yang ada warna birunya. Tapi dibawa sama saudara aku gak tau pulang. Jadi ada satu lagi ini tapi yang warna biru kayak gininya. Nah, jadi aku dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi aku dapat 6. Dan itu 2 koin ya guys. Alhamdulillah. Dan ini aku dapat 2 sama yang ini. Jadi aku tadi itu dapat lagi 3 dapat lagi 3 4 satu lagi tadi dikasihin ke saudara, cuman dia udah pergi, udah pulang. Guys, triknya tuh untuk mainin itu yang pertama, caranya tuh yang pertama tuh kalian harus cari dulu boneka yang lagi gini tidur ya, terus kalian aja gimana posisi ininya, misalnya ya 2 kayak gini tuh kan, otomatis caranya baca kayak gini 3 ya. Nah, ini bakal dapatnya 2 gitu. Yang penting kalian lihat celahnya bisa masuk ke dalam banget gak ke bonekanya, dan pasti dapat. Terus ciri-cirinya tuh kalau kalian sekali main terus cepetnya tuh agak kuat, kalian harus main terus. Tapi kalau yang pertama udah lemes gitu, cuman nih gitu, cuman kayak colek aja bonekanya, kalian udah jangan main lagi. Kalau aku sih saranin kalau kalian pengen dapat bonekanya, kalian main di time zone. Pokoknya kecuali storyland sama game master juga jarang. Kalau game master itu main tapok-tapok doang. Buat kalian yang belum like, comment, dan subscribe, follow Instagram aku di @irsalfauzan711 untuk kalian yang ingin tahu daily activity aku. Jadi bye bye.